Halhali Asrambari constituency ni EM borom gwnang Ananto Debbarma tini Tipra Motha Party ni Foundation Day eba Tipra Motha Party achaimani sal. O salo tini TTADC haphangni EM borom gwnang Ananto Debbarma bini EM phan ni rang bai tini Halhali Asrambari constituency ni joto ponchayat o 250 piece tini bakjakha ri subjaknai silai machine. Ri subjaknai silai machine rimani yagulo siklarokno tong kwthar tongnani, tong halok kaham tongnani, phekjaknai manwi chalai tongnani bagwi, khela dulani bagwi football bo rijakha tini 10 ta bisi o. Ri subjaknai silai machine tai football yaphartani o manjakha TTADC haphangni EM borom gwnang Ananto Debbarma tai Basaibari sub-zonal chairman borom gwnang Tapos Debbarma tai Asrambari block committee ni president borom gwnang Khokesh Debbarma tai zonal ni sub-ZDO no khobwi tai YTF, TWF tai Tipra Mothani joto adongrok manjakha tinini o silai machine tai football bagmungo tai manjakha tinini Tipra Motha achaimani Foundation Day ni salo. Khwnai naidi tini Tipra Motha Party achaimani Foundation Day ni salo tini ri subjaknai silai machine tai thwngjaknai football bagmungo tini tamo kok kwcharkha lukurokno. Khwnai naidi bwswk nangmani kok sai teibo nangmani kok tini sajakha borom gwnang Ananto Debbarma lukurokno kok kwcharkha. Khwnai naidi chini Kok TV ni mangpili o. Distribution of food সেলাই মেশিনের মহতী অনুষ্ঠানের মাননীয় সভাপতি মিস্টার তাপস দেববর্মা মহোদয় তথা sub ZDC chairman উপস্থিত আছেন। এই মহতী অনুষ্ঠানে ত্রিপুরা tribal autonomous district কাউন্সিলের অনারেবল অনন্ত দেববর্মা মহোদয়, Honorable Executive Member, Science and Technology, Environment Cooperative, TTAADC। উপস্থিত আছেন আমাদের মধ্যে আমাদের জেডিসির ভাইস চেয়ারম্যান মাননীয় খগেশ দেববর্মা মহোদয়, ওনাকে আমি অত্যন্ত স্বাগত জানাই, কারণ ওনার মূল্যবান সময় ফেলে উনি এখানে উপস্থিত হয়েছেন। উপস্থিত আছেন আমাদের এখানে আমাদের জেডিইউ খোয়াই জোনের মাননীয় মিহির দেববর্মা, সুপারিনটেন্ডেন্ট ফিশারি। উপস্থিত আছেন আমাদের সোশ্যাল ওয়ার্কার দিলরানী দেববর্মা মহোদয়া, ওনাকেও আমি স্বাগত জানাচ্ছি। উপস্থিত আছে আমাদের টিটিএএডিসি 59, সরি, 9 হালহালি আসামবাড়ি constituency different SHG group, ওনাদেরকে এই মূল্যবান সময় ফেলে এখানে আসার জন্য অনুরোধ জানাচ্ছি। বিশেষ করে যে এই অনুষ্ঠানের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের এডিসি সরকার বিভিন্ন different different SHG গ্রুপের যে এই মেশিন দিচ্ছে, এই প্রথম। আমার চাকরি জীবনে 30 বছরে এই প্রথম এই এসএইচজি গ্রুপদের এত বড় সাহায্য করতে পেরেছে। এবং আমি আশা রাখবো যারা মেশিন পেয়েছেন ওনাদেরকে স্কিল ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে যাতে ট্রেনিং দেওয়ানো যায়। আমি মাননীয় ইএম স্যারের কাছে অনুরোধ করব উনি যাতে আমাদেরকে সাহায্য করেন আপনাদেরকে ট্রেনিং দেওয়ার জন্য। এই বলে আমি আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য শেষ করছি। Hambai. Obo agi MDC Ananto Debbarma ba kalama misi je tini khajaknai. হ্যাঁ, এটা আমাদের এডিসি মিনিস্টার আমাদেরকে এই মেশিনটা দিয়ে গেছে, আমি মরার পরেও এই কথাটা বলবে আপনারা। সেই কারণে আন্দোলনের সময় তিনি বনবাজার এবং আসারামবাড়ি হয়তো তিনি কিছু জেনারেল ভোট দেবো। Borok bo nichoi list o kwlai khna. Borok bo general thun. Ar obono ani kobong bisi bar bar. Machine no ta phalton. Maya hwnkhe kubui si kok khoroksa no phwrwngwi phano sumnani phitun. Tobo ta phalton. O phal kangkhe muku muku bai khanai. Boni bagwi ang nok jotto ni thani ani chobani chibai yapharwi ani o kok thaini sebeno oro mwthaka. Jotono hambai, tini sakhung, joto borokno kosto maikha na, boni bagwi nongno o kok thani sama bai nainai ADC hapango chwng tam khai manya, chwng nainai chwngno jesuk phano KSF ni bisingtwi chwng lukurokno je khai phano bwskang bisio chwng je khai phano nongno yok sama chwng phunuknai hinwi bubagra kok rijak tongo. Ei bubagra kok bai chwng joto naharmung, o naharmung bai choli tongo. Jotono hambai, jotono khulumbai kha, ano kok thani samani, oro no mwthaka, hambai, kaham khe khe thanglai tongo.